Isihogo asenzelwanga umuntu ophila emhlabeni, kodwa isihogo senzelwa uSathane emva kokuba ahlubuka uSathane ezulwini ney'ngelosi awanazo, base bakhelwa ijele elibizwa isihogo. Kutsho le ndaba yolahlwa kuyona. Haleluya! Wabona uSathane ukuthi ngeke ngiye ngedwa, ngeke siye sodwa madimoni. Ake siye kubantu abomfanekiso kaNkulunkulu, siye siyobashumayeza, mhlawumbe bazovuma. Ngampela abantu bavuma abantu. Oqhaba bavezela imali, nayi imali, thatha nayi imali, thatha nayi inyoka, le nyoka izokunikeza imali. Bahlala nenyoka abantu endlini namhlanje. Bahlala nenyoka abantu endlini, lento ukula angayifuni. Bahlala nenyoka, bahlala namagundwane, bahlala nayo yonke into, bahlala namadimoni endlini abantu bezinsuku zokugcina. Egameni likaJesu benza imihlatshelo, benzela amadimoni. Baxabene uNkulunkulu, bamshiyile uNkulunkulu. Baba bekude noNkulunkulu, kodwa usuku olufika njengesela ubani nobani luyamfikela. Noma kuthiwa uyi-celebrate udume kanjani, kodwa liyakufikela. Noma kuthiwa upresident, kodwa liyakufikela. Noma kuthiwa uyinkosi eyaziwayo umhlaba wonke, ukuthi uma uhamba uhamba ugade ama-bodyguard ngapha nangapha, lolo suku lokufa luhamba lukufikele lukuhlwithe kuwona ama-bodyguard akho, ngoba lolo suku lubekile ukuthi wonke umuntu lomfikela. Ngakho wonke umuntu ophila phansi komthunzi welanga akalungise indaba yakhe noJesu, akalungise indaba yakhe noJesu. Asihambe sonke silungise indaba yethu, singafeli emanyaleni, singafeli esonweni. Haleluya, haleluya, haleluya bazalwane. Welcome, Raymond. Your time on earth has ended. You now stand at the gates of truth. Thank you, Angel. I'm ready to enter. I preached for years. I saved many souls. I was a man of God. You were known by many. But up here, we do not look at the stage. We look at the heart. But I did my best. I wasn't perfect, but I served God with my life. While only God can judge you. Angels singing in the heavens, harmony all around. Raymond Moore, the time has come to give account for your life on earth. I gave you truth. I gave you my spirit. I gave you years. Now tell me, what did you do with what I gave you? Lord, I preached your word. I built churches. I helped the sick. I prayed. I fasted. I shouted your name in the streets. I was a man of faith. You preached, yes, but what did you practice? You shouted my name, but your heart whispered greed. You wore a white robe, but underneath your hands were dirty. Let us revisit your secrets. Pastor, this does not feel right. Relax, Jennifer. This is part of your deliverance. Don't resist the spirit. If you speak, the curse may return. You said you're looking for a husband, right? Then let the spirit do his work. You used my name to touch what was not yours. You told her she was cursed, so she would stay silent while you sinned. Did I give you power for this? Sir, this money was supposed to be used in feeding the poor. We promised to support orphans this week. Do not question me. The man of God needs to live well. I have to buy luxury cars and private jet. No one respects a poor pastor. Raymond Moore, the tithes were not meant for your luxury. The offerings were not for fashion. They were meant to feed the hungry, to clothe the poor, to give children education, to build shelters for widows. You robbed the people and called it blessing. You fall when I shout. Cry loud. It must look real. People must believe. God will forgive. This is for the kingdom. You turned my altar into a stage. You turned my truth into a trick. You sold hope like a product and kept the profit for yourself. Gabriel, search for the name Raymond Moore in the book of life. No, Lord, his name is not written. You had the microphone, but you silenced your conscience. You had the word, but not my heart. You were rich in earth, but poor in heaven. Michael, take him, throw him into the lake of fire. For no liar, no thief, no deceiver of my people shall enter my kingdom. Lord, please, give me one more chance. I'll confess everything. I'll return the money. I'll ask for forgiveness. You had time. You had truth. You had my voice. But you chose the crowd over conviction. You chose the stage over service. You chose yourself. Now I choose judgment. Heaven does not care how loud you shouted, but how true your heart was. He carried the Bible, but not the truth. He took from the people, but gave nothing back. He was praised on earth, but erased in heaven. Let this be a warning. Your secrets will speak one day. Heaven will not ask if you built a big church. It will ask, did you obey? Did you love? Is your name written in the book of life?